Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Thaim te 10 taríkor, mogor háilalla hoóir hísabe 11 tarík diya foribó héneri. Hotá bicí zoruri hotá ókkol asé. Allaye fúnile kessú faida óit fare, endilla ar ki. Foila sáf mazé, cúrur mazé, dase añárar bicí perecanir hotá. Moulana Hanif sáb zibá asé, ibá entekal óiye, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allaye híbar gunáh taré maf gorouk, amin. Bekkúne duat mazé yad raikkó. Tóile koumor uggúa bicí barik manúic. Koumor uggúa bicí barik manúic. Barik de yián nize, nizottú ót no táke, koume zane de. Tuñí hoddúr barik de yián, koume sine de. Bicí uggúa kimoti manúic. Te Allah loi giyói thaim furai giyói, zetókkonor thaim asé, zetón háyat asé, hétókkonor bútore kélai féla foribó tuáñtte. Hétókkonor bútore kélai féla foribó. Háyat furai giyói, barikor honó ham nái. Moulana Hanif sáb, Allaye rahmot gorouk, íbar kobor azabore, koborore dase Jannatul Ferdosor bagiza banai douk. Amin. Íballa bóliyore, Kuran telawot gorí, aró ummot ókkol zetará giyói, dua goró bicí issá, ar bicí báiyain ókkol dase, duniyaittú ruksot ói giyói, furai giyói. Te hás gorí íbar fonná nelaiye, path banail, nize baze ham goijjíl, zattarán goijjíl eriya. Toi ham kamiyab no, zattarán goijjíl, zattarán goijjíl. Party ki nam ekkán dil, añáttu kiyal no forer. Tóile uggúa fonná banaiye de asé, ziba Hanif script enkor, íbar nam logop loiyóre koume ador gorí diyé na, noóile híbaye banaiye hísabe híbaye diyé, héndilla óit fare, Allah behétor zane. Te íbare dase bicí issá maincé yiántu hoddin óite fúnidde, Moulana Hanif Rageb sáb en hoó. Toi, bekkún title eriya, Moulana Hanif Rageb sáb, Hanif hoóde íbar nam, Rageb hoóde yián ekkán title. Ki ki, Allaye rahmot gorouk, kula hale. Zedún nek ham asé, nek ham duniyait táite goijjíl, hínot sóab ya zaibo de. Uin, íbaye, íbar agor ziín asé, hín íbar gín íbaye gorí giyói de hínor fol. Ziín gorí giyói hínor fol. Allah jazakallah khair, zara message wagaira gorór, like goró. Oinno kiyóre diyo zafan, share goró. Facebook or mazé rabe share goró, WhatsApp group or mazé rabe share goró, faida óibo. Te hás gorí añárar bicí barik barik manúic ókkol giyói. Te barik manúic gile goi hoi fare de uá. Íba seton táile mottor, íba iye dase, íba barik diya no dóra dito no fare. Te tolla zara niki asó, gorí faro de hodún manúic asé, elom loi, demak loi, bol loi, tuáñr hotá maincé fúner, tuáñr dua maincé izzot gorér de, tuáñr takot loi, zara gorí faror, tóile ítaralla bóliyore yián bicí dase zoruri. Endilla ekkán ciz dase buzá za. Kiyá, no goró, thaim furai giyói furuc. Thaim furai giyói hodo furuc. Furuc mani yián ki? Yián kissú din age uggwá báiye ekkán hotá zanaiyé, yián Maulana sáb, ziba dase aziya entekal óiye, ibálla beggúne dua goró, yián ekkán dialog. Te furuc hoódde yián ekkán cis. Furuc hoódde yián ki cis yián hoódde óile, uggwá bóle bekuf. Uggwá bekuf, bekufe dase duwá bái. Ek báiye barat gorí bekuf, tará dui bái, ek bái salak, ek bái bekuf. Ek báiye dase miras kiras beggún hái fele, ar ek báiye no far. Kúb salak ite bolo borai no fare de, ukil uggwá aiyóre bóle hoódde, "Tui bekuf cás, añí tore bol diyum. Kuthor mazé tui bana furuc yián hois. Ziyán hoibó, yián furuc yián hois." Ukil loiyóre bóle ite ettefak goijjé. Honte ze bekuf boinné híte. Hóde miras zodi foódde óile, híntu barat gorí oddók more diya foribó. Ói né? Hóde ói. Ói de óile ya kuthor mazé moddima no bane, moddima baite baite zikte miras faiyé. Beggún nal ói giyói. Te ui to hoódde bóle ukile hóde, "Añár gín hoó hissá. Tor gín hoó né?" Hóde, "Añár gín hoó. Tui loi añí loi ettefak accíl de no né? Tui loi añí loi ettefak accíl. Keén ettefak? Miras untí tor báittí loi di faille tore tui loi mui loi eddók dibar." Yián hoiyóre bóle ite hóde furuc. Foila furuc yián ite cíkai diyé de. E ki mor gín hoó, mor bák dese na, en hoile mottor bóle furuc en hoó. Ei, iyó, ó dase, tuáñrar gín ó furuc. Zetodin ziyata asó duniyair mazé, etodinor bútore tuñí faro de yián no goró de óile furuc. Tuñí ziyán gorí faro, yián zodi no goró de óile foran gile mottor furuc, furai giyói. Kiccú goríbar nái. Allah taala beggúnore toufik douk, hás gorí añárar zara niki cóhid ókkol asé, beci bes bes akol wala ókkol, manúic ókkol duniyaittú furai giyói, ítara bekkúnore Allaye dase hoborore ahsan gore fán, ane walare kolma nosib gore fán, nizore nize moutor oktor mazé kolma dase nosib ó fán, endilla Allattú beci beci magat táikko. Bal fóti arekkán ciz, ziyán Filistinor wagaira ókkol asé, ar Arkanor dase hero ókkol asé, ítarallai fottí sóidaye sóidaye hámaka, incállah, Allaye toufik douk, hámaka magiyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí dusra arekkán link toiyar gorí.